الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола адабу сулукил мурид, муридасул, цинги тӀарикъаталъул нухалда жинца цӀунизе кколел адабазул бицулеб тӀехьалъул ГӀабдулла бни ГӀалави ал-ХӀаддад абун машгьурав Йеменалъул гӀалимчияс жиб хъвараб ва жиндир тӀехьалъул накълабиги, тӀухьдузул накълабиги Сайфулла Къади къуддиса сирруяс рехсулел ругел Канзул МагӀарифалда жанир ва гьединанго ИгӀанату ТӀалибиналда жанир цоги-цоги цересел гӀалимзабаз жиндасан гӀемер накълаби рехсулел ругев гӀалимчиясул тӀехь. Нилъеца гьеб фаслу щун тун букӀаралдасан ккола: ва янбагъи, рекъола, лил муриди, муридасе, ан ла язала гӀала тӀагьаратин, жив какичуриялда даимго вукӀине, ай какичураравлъун тӀаса уларевлъун вукӀизе рацӀцӀалъиялда. Ва абу кӀвар бугеб масъала, мурид жив вукӀине кке кидаго какичуриялда даимго жив вукӀулевлъун. Ва куллама ахӀдаса, жиндир какичури бихханщинахъе, таваддаа ва салла ракагӀатайни, какиги чурун кӀиго ракагӀат балевлъунги жив вукӀи. Гьеб нилъеда лъазе ккола, хасго жакъа ругел тӀалибзабазул бугеб проблема щибин абунани, гьеб ккола, гӀелму зубрит гьаби гурунани, гӀамалалъул рахъалъ мукъсанал рукӀи, щегурелъидал авабинал ралел, нилъеда мутагӀилзаби дагь гурони рихьуларо, витраби ралел дагь гурони рихьуларо, какичуриялда даимал дагь гурони рихьуларо, какичурун хадуб кӀиго ракагӀат балел дагь гурони рихьуларо. Гьеб мехалъ гьеб гӀелму ккола нуралъул рахъалъ мукъсанаб гӀелму, гьеб гӀелмуялъ халкъ гьидаят гьаби щакаб жо буго, бичӀчӀулев гури, щакаб жо буго. Дун ФатхӀул Исламалда цӀалулеб мехалъ, доба букӀана институт, 600 чи жанив, цинги цӀалулев, мажгиталъул первый этажалда наил тӀала гӀадинан бакӀ гьечӀолъиялъ. Переменаялъ мухъ букӀулаан гьитӀинаб рокъоре жанире зухӀаби разе улел студентазул мухъха. Гьелъ гъоб букьараб мадрасаялде щведал, гъове балагьун лъазе кӀула гъо мадрасаялъул состояние, зухӀаялъул гӀужалъ. Дол тӀалибзаби ругунани, цуяв телефоналде ваккун, цуяв малаяни чӀанда хъурулев, дов мадрасаялда цӀар лъазе бегьула чӀанда мадрасайилан, бичӀчӀулев гури, чӀанда мадрасаха. Дун щвана Алеппоялда бугеб цо мадрасаялде, Сириялда цӀалулев чи переменалъ, дие интерес ккараб ккола, гӀисинал гӀолохъаби дида дова переменалъ цоцазда кӀалъалев чи вихьичӀо, кинавго вукӀана гӀелму такрар гьабулев. РетӀун халгӀаталги къан чалмабиги, дир ракӀ хӀайранлъана дозухъ балагьун. Мечта буго Дагъистаналдаги гьеб хӀал букӀинин мадрасабазулин абун, амма жакъа къуялде щвезегӀан дуда гьеб бихьанищин абунани, лъарагӀаз абула йохъина муха, йохъина муха. Гьеб буго, гӀамал гьечӀони щиб волъ ккелеб? БитӀараб буго, гьанив цо беризе бегьила, дова цо беризе бегьила, Мустафа Бугъаца абизе бегьила, ва гьанир гӀемер цӀаларал чи рукӀуну, дун гьанив вачӀиха гьез кколев чиги вукӀунечӀо гӀемерах. ГӀелму илбисалъухъги букӀула, 99% буго гӀелмуялъул илбисалъухъ, бичӀчӀулеб гури. ЦохӀо мужаррадаб гӀелмуялъ чи гуккизе рекъоларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола бищун главный бугищин абун. Бищун главный жо гьадинан кӀул хъатине ккураб щиб кколеб, гӀуркь кколароха кӀулил. КӀулил цебесеб рахъ ккола, гурищ кколеб? Бищун главный жо. ГӀелмуялъулги гӀуркь гуро кколеб, гӀелмуялъул цаби ккола, гӀелмуялъул цаби, дол цабзаздасан ккола тагьажудги, дол цабзаздасан ккола гӀелмуялъул кӀулалъул витрабиги, дол цабзаздасан ккола варагӀги, дол цабзаздасан ккола цогидабги жинца дуниялги ахиратги рагьулеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ: «وكلما أحدث توضأ وصلى ركعتين», щай бугеб? Аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Ибн ХӀиббаница бицулеб жинде сахӀихӀалда: «سددوا وقاربوا», аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца ритӀухълъи тӀалаб гьабе, битӀараб тӀалаб гьабе, «وقاربوا», нуж Аллагьасдеги гӀагарлъе, ифрат-тафрит гьечӀого, гӀорхъулъайги къайги гьечӀого, гьуркьухъеб куцалъ, «واعلموا», нужедаги лъай, «أن خير أعمالكم», нужер гӀамалазул бищунлъияб «الصلاة», как буго, нуцаго мухӀкангунищ балеб, бекеризабунищ балеб, кӀанцӀезабунищ балеб, цӀала-къай гьабун гьечӀогойищ балеб, «ولا يحافظ على الوضوء», какичуриялда тӀадчӀи гьабуларила «إلا مؤمن», муъминчиясго руго. Гьелъ муъминчи, ай камилав муъминчиясго руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ какичури гьеб ккола нур. Какичуриялде тӀадеги какичури биххичӀого, гьебги ккола нуралде тӀадеги нур. Амма какичурана, нахъеги чурана, нахъеги чурана, гьеб васвас буго. Ай какичурана, кӀиго рагӀ какичуриялъул бана, гьуркьуб заман ана, нахъеги какичури биххизан какичури гьеб ккола, щиб жо кколеб? Гьеб ккола цинги суннатаб жоги нурги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. «وإن كان متأهلا», гьабги цӀакъ рагӀи бу, агьлу бугев, хъизан бугев чи вугони, «وأتى أهله», хъизаналде жив вачӀунха жунублъун, «فليبادر بالاغتسال من الجنابة في الوقت», жинца хехго черх чури тӀалаб гьабилила. Жив вукӀинарила вегун ругьизегӀан, аварагги вегун чӀанайин абун, аварагас гъобу нилъеда шаргӀияб хӀукму малъи хӀисабалда бугеб жо. Амма хӀакъикъаталда мушаригӀлъун жив вукӀун аварагас гъоб бегьиялъе гьабуниги, амма аварагас гъоб беццараб цониги хӀадис бачӀун бугеби? ГьечӀеблъидал, гьеб буго гьаниб фукъагьаздаги лъазе кколеб жо. ХӀайзалда ГӀайшат йигема, радияллагьу гӀангьа, аварагасила гъойгун цадахъ гьан кванилан бицула гӀалимзабаз, загьириял гӀалимзабаз. БитӀараб буго, гьан ккун буго, ще шаргӀияб хӀукму бегьи бихьизабиялъе, амма нуца кванай абун амру гьабун бугеби? Нуца кванай, тӀагӀамабги букӀула, лъикӀабги букӀула абураб бугебила? ГьечӀеблъидалха гъодинан букӀараб анани, тасаввуфалъул агьлуялъ гъолъулъ рацӀцӀалъи гьабизе букӀичӀо. Нилъеца гъоб гьечӀо чӀужугӀадан ягьудияз цогидаз гӀадин наджасайлъун рикӀкӀун, чурукайлъун рикӀкӀун, инжитайлъун рикӀкӀун, къадарайлъун рикӀкӀун абулеб жо. Нилъеца гъоб гьабулеб буго, ай, цинги рацӀцӀалъи халабун, магӀнавияб рацӀцӀалъи халабун, ще чувстваби переходить гьарулел жал рукӀи халабун, гьеб лъала чӀужу ячарав чиясда, гьагъа цинги как балареб гӀужалъ чӀужугӀадан йикӀула манзи къукъай, ццин бахъулей, гьеб букьарасда гьеб лъала давгӀагиха бичӀчӀи бугев чиясда. Гъов заманиялъ гъов хӀал букӀула переходить гьабулеб жо, довасан ццин бахъарав чи вачӀараб маха нужеда чувствовать гьабулареби, гьимарав чи вачӀараб ма чувствовать гьабулареби? Гъол чувстваби лъаларев факъигь лъугьула гаргадизе батӀа-батӀияб жо бицун. Гьел дол гӀадамалги доб какичури цӀуниялъул хӀакъалъулъ кӀалъарал, рацӀцӀалъи цӀуниялъул хӀакъалъулъ кӀалъарал долги жагьилзаби рукӀичӀелъидал, долги бергьа-бергьал гӀалимзаби ру. Фикъияб хӀукму цо жо буго, амма адабияб, варагӀияб хӀукму цоги иш буго. Гьеб кӀиялда гуркьу батӀалъи нилъеда лъазе ккола. ولا يمكث جنبا, жунублъун жо чӀезеги чӀеларила, жунублъун. Же рухӀ бахъи тӀаде бачӀаниги, щиб бачӀаниги цо рахӀат букӀуларо жунублъун вугема. Гьелъ кӀванагӀан чиясе лъикӀабу, мина балаго, жо гьабулаго, жиндирха цинги спальни абун цӀарищ гъола букӀулеб, щиб букӀулеб букӀаро, гъолдаса рикӀкӀад гьечӀого баня гьаби. Ще, ва подвалалъул баня бугемаха, авги лъугьа, тӀохда авги вугемаха, щиб жого мацар тайищ гъоб жуги гьабун, лъугьаса гӀодове ине кӀвахӀаллъун, байбихьулагъа вегун чӀезе бурутӀ гӀадинан. Гьемаха сурду йитӀинамахалъ бакъ баккун батула, какги гӀуждаса ула, жунублъиги тӀаде бачӀула, цинги таккун батула гъолъул. БичӀчӀулеб гури? ГӀемерал цӀунизе кколел жал рукӀула. ЦоцӀул кӀицӀул щек туркӀун щулеб дуе лаззаталъ гарбуда бараб гудур бахъизе хӀал кӀвеладай, гӀадат абураб жо гуруг Инхъус ГӀали-хӀажияс, гъолъ гӀемер жо жаниб бачул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хасго спальня, рокъов жаниб лъезе бегьуларо Аллагьулайила хъварал рамкаби, Къуръаналъул аятал, гьеце цогидаб, вализаби, шайихзабазул суратал гъура рукӀине рекъоларо, гьеб адабаласан кколаро, ще жиб-жиб жоялъул бакӀ букӀула, жиб-жиб жоялъе бакӀха. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. ГӀусман Орту абун, ГӀусманиназул давла гӀуцӀарав, «Ал-фикру вал къалб» абулеб тӀехьалда МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас хъвалеб буго, гӀажамиязул улкабазда вугемадав сордубазе цо рукъове жан витӀанила, доба къадалда бараб таргьине жаниб бугеб Къуръан бихьидал, довила сордуйнагӀан кьижичӀила долда цеве накабазда чӀун. Цинги гъува спальнияла адгиха вегун, цинги мун салтаби гьарулев вукӀайилан хъван бугеби, я лъура ран, цинги ха Аллагьула илагьаги цоги-цогидал жалги. Ниж щвана чанго сунат цере Буйнакскалде. Цо лъалев гьалмагъасул дора мурид абун вугев сордубан вукӀанищ, дунги хъизанги аскӀов вугев рукъ, дов цо мутагӀил вукӀана дозул русулъа залалъув. Радал цин как базаде вахъидал, ва дов мутагӀил вуго турусикалъул церелъул мачӀабиги. Неца досда мунядир диналъул вац, гьаниб хъварал жал руго, дурехун лъикӀал салихӀуназул суратал руго, мунги вуго гьанив пляжал гӀадин вегун, аб щиб жуйнав? Гьедин бегьуларуго, дир вацамун. КӀиго-лъабго сунат цӀаларав чи вуан дов мадрасал, дос абуна жиндие малъулев чи вахъичӀинавун, лъаларо битӀарабищ досуда тӀекъабищ. Гьелъ учителасги малъизе ккола, учительги вукӀизе бегьуларо къелъ хъазан речӀчӀарав хъаз гӀадинасев. Учителас малъизе ккола, чӀехӀиял гӀалимзабазул дие бокьулеб букӀараб жо бу, херал заман бачарал доз гьав Исуца васасда гӀадин малъулаан кинабго жо. Жакъа молодой цо-цо учительзаби, мутагӀилзабигун телефон гелдезабулев вукӀулего, бега бетӀулелха, гьеб жо ругьу буго учителасеха. Ругьу буго. Учитель гъодин вихьараб махалъ интересоваться абулев, любоваться гьавулев гурищха, гьаб цо къагӀидаялъ абухъе, материягун тӀалибасул цӀав-цӀав вкус бижиларищха? Гъов вукӀине ккола махтӀутӀатазул интерес бугев, гъов вукӀине ккола хӀукмабазул интерес бугев, гъов вукӀине ккола тӀухьдузул интерес бугев, тӀалибасда жаниб динияб рукьи цӀикӀкӀизе букӀизе. БичӀчӀулев гури, гьеб буго букӀизе кколеб жо. Гьелъ гъол жал спальниялдаса нахъе аризе ккола. ويستعين على دوام الطهارة. Какичури даимлъиялъул кумек гьабила بقلة الأكل, гӀемер кванангутӀиялдалъун, дагь кванаялдалъун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ва ал-Имамул Бухари лъабго къоялда жанив цо нух гьавулаанила туалеталде жанив, лъабго къоялда жанив цо нух. Гъодин букӀана цере рукӀаразул тӀабигӀат. ГӀемер кванараб махалъ гӀемер гъуй хьвадизе ккол. Элъ нуца халабе жакъа нилъер къуйда жани дун вукӀа, цогидав вукӀа, туалеталда улев заман кагӀан букӀул. Дида рекӀеда соларо дун Сириялдаса щведал цо русулъ, дун доб русулъ вуго, цинги имамасухъе зияраталъ ун вукӀан дувах. Дов вукӀана мавлид муцӀ. Жиб-жиб мавлидала къуялъ цинги щугода мавлид букӀинарищха? Жиб-жиб мавлидала чехь цӀезегӀанги кванадулан дав, жиб-жиб мавлидалас хадуб туалеталиги улан дох. Дида дов жакъа йикӀучулар. ГьедагӀан цӀезабизе кколеб жо чехьги букӀулар. Бахлъухъа СагӀду ХӀажияс МухӀаммади рагӀи гъосги ИхӀяалдаса мусара кколав, ИхӀяалда жаниб гежугъаб. Жанибе улелъул гурунани ургъел гьечӀев чи, къватӀи бачӀулелъул гуруни багьаяв вукӀуларин абунха. Гьел чи кванил цо гӀурхъулъ араб интерес бугев вукӀизе рекъоларо, гьев чи гӀабид кколаро, гьев чи ккола откормада лъураб бугъа. Чанги чи вуго Буйнакскиялдаса Хасавюрталде улев хинкӀал ккуне цуяв бахӀарав аврамах. Я Хасавюрталдаса гьанищтан хинкӀал ккуни чи улев, тӀукӀалъ гьабизе гӀибадат хӀалтӀигуй чиясул гьечӀеб, тӀамизе чӀумал вирдалищ гьечӀел. Гьабизе цо диналъул вацасе лъикӀлъийищ гьечӀеб, заман хвезабизе бакӀищ гьечӀеб, гьеб нилъедал тӀухьдуз малъулеб жо. Гьеб жо ккола тасаввуф. Ва билгӀакса, тасаввуфги гьабун, Аллагьасде чи щулев, кидавцин щулар. فإن الذي يكثر الأكل, кванай гӀемер гьавулев чила, يقع له الحدث كثيرا, гӀемер гьев чиясул какичури биххула. Хасго багӀарали чурпа хураб махалъ воздушный шар гӀадин вукӀула гъо, гурищха? فتشق عليه المداومة على الطهارة, гъосие захӀмалъулила щибабизе, какичуриялда даим вукӀизе захӀмалъулила гъосие. وفي قلة الأكل أيضا, гьединанго дагь кванаялъулъ. وقلة الأكل أيضا معونة على السهر. Цинги сордо ручӀиялъе кумек букӀула. Вилълъануца халабе къасе дагьаб жоги кванан кьижарамах радакье рахъизе бигьаяб букӀула. Къасе бугебщинаб хьаги жанибе чӀехьун бусаде вахарав чи гъов тӀухьи гӀадин вукӀула ва бусада жанивги жанив иневха. Гьелъ медицинаялъги какараб буго, какичуриги гъосул чӀоларо. وهو من آكد وظائف الإرادة, гьеб бугила муридлъиялъул вазифаби ишазул бищунго муаккадаб тӀадчӀезабизе ккол гьеб бугила, тӀадчӀей гьабизе ккол гьеб бугила, муридлъиялъулха. Кванидалъун букӀула гӀемераб жо. Гьелъ ХӀасан устарасухъе, къуддиса сирругьу, Сайфулла къадияс хъвалелдасан ккола жиндир ахир заманиялъ футур речӀчӀай бугила, жиндани кколила гьеб вужугьул агъяр, цоги батӀа-батӀиял цо диналъулъ бичӀчӀечӀел гӀадамазул гьурмалихьиялъ, гъозул гьурмазде балагьиялдалъунги батилин, батӀа-батӀиял гӀадамазул квен-кванаялдалъунги батилинаб. Какичуриялда гьабура гьабичӀо, хасго жакъа къуялъ акарачкаби. Мадрасалда цо кидайлаго цӀалулев вукӀарав чиясул рукъуве щуна дун Хасавюртал. Цо рекӀеде рехана гьал гӀанкӀвалав чиясул хъуралдеха хъвечӀелдехайилан. Неца цӀеханасда гьал гӀанкӀвал киналха дурал хъуралищал хъвечӀел, жинда лъаларила тукас рус гьажалгилавнас. ГьедигӀан отчет хун чи рукӀизе бегьилищ, вацал, бегьилила? Лъазе ккеларищ хъизан лъималазе ккуни кьулеб жо, гъоб хъурабищ гъоб, хъвечӀебищ гъобилан. Гьелъ руго гӀадамазул ахлакъал къуйдаса къуйде хулел ругелха. Хулел ругелха. Цинги нилъеда ккезе рекъоларо цо жо гьабулема, движение гьабулемаха нилъер ахлакъал лъикӀ ругин гьалъ ккуккула чих. Мисалалъе бусана, гьанже бамачулев гӀарац гъо машгит баялъе гьас абун дос цо жамагӀатда добусан, гьаб жамагӀаталъ гьабусан, гъов жамагӀат гъобусана, гӀадамал гъодинаб жо букьулев чи. ГӀадамазе къварагӀула рекламный пауза, данделъарал бакӀал, гьецӀ цогидаб. Гурищха? Гьанже ана лъуба гӀахьвалазул лъубаса реликвияби нахъ русун. Гьанже ахӀенуца лъуравги имамзабазухъе нужа жамагӀаталъул рогьалил какде цӀикӀкӀарав чи вугищилан. Гьав Рамазан моцӀ букӀиялъ цӀикӀкӀизе бегьула, Хасавюртал цӀикӀкӀараб киниха. Ну, аб лъугӀиялда цӀакъ лъугӀизеги лъугӀула хъугъал. ЛъугӀизеги лъугӀулерищ хъугъал. Кваназе гӀакӀаде рахъизе кколелъал кванараб мах гьанир рачӀичӀо чараши гъозе. ХӀакъикъаталда дин гьел движениябаз буцулеб жо гьечӀо, дин буго гӀибадаталъ буцулеб жоха. Дин, мисалалъун, тӀаде тӀули ратӀидалъун дин буцули. Дин буцула чияс гӀибадат варагӀалдалъун буцулаха. Гьелдалъун халабулаха. Гьанже цогидал теха, цогидал теха. Цинги машгиталусани жакъа Хасавюрталда букьараб цогидаб дураниса чи рачӀулареб бакӀ бусани, цого хасал килщаз рикӀкӀи чи рукӀула жамагӀатазде хьван, тӀукӀалъ гӀадан чи вукӀуларо, гьеб букьарасда лъалеб. Гьеб лъаларев щивго гьечӀо. Ну, сдвиг букӀиз кколелъидал жоялъулха. Сдвиг букӀуларо нилъеца гьал жал цӀунун гурониха. Бата-батара жанибеги чӀван, бата-батара жанибеги тӀун, дуца тӀасан ахунцинги машина, гӀурччина, багӀараб, хъахӀалъ белъунин абун, машинаялъул бахӀарай лъугьули, цо дандеялъе рукӀун руго, Расул ХӀамзатовги гьеце цогидалги хацухун арецу, гьейги хацу модница, поэтесса. Хере гӀадан алъ бусун помадаги байихьун кӀутӀби релъиз. Расул ХӀамзатовас гъолдехунги вуссун, мунал чурагин жиндир, кӀутӀби релъунин абун кӀуду бахӀарлъуларуиланха, кӀутӀби релъунин абун кӀуду бахӀарлъулар, дехере кӀудуха деха, кӀутӀби релъун кӀуду бахӀарлъуларин. БахӀарлъизе кканани, тӀунги букӀизе ккола цӀакараб, ракӀги букӀизе ккола лъикӀ хӀалтӀулеб. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьелъ абуна: «وهو من آكد وظائف الإرادة», гьеб бугила бищунго цинги муридасул вазаифазул ишазул ишха тӀадчӀей жинца гьабизе кколеб. Гьелъ какичури даимлъуларо чияс чехьалъе гӀурхъилъун гурого. Чехь цӀезабурума шагьват багъарула. Чехь цӀезабурума чиясда мацӀ бичӀчӀуларо, ще нилъер зарабазда бичӀчӀичӀеб киниги гӀурцӀарал. Нилъер зараби Аллагьас рахъизари цӀехарав нуж щив дун щав, мун мун вуго, ниж ниж руго, 400 соналъ рахъизарурумах абуна гъоз, мун нижер бетӀергьан, нуж дул лагъзал ругоилан. На каком-то мере цо къадаралъ гӀаги чи вакъун вукӀизе ккола дуниялалъул рахъалъ. Нуца халабе сейфалъул гӀарац бугеб махалъ Аллагьасде хӀели дагьаб букӀул. Щив вугев гьечӀого янгъизги вугеб мах цере ритӀулел кверазулгицин батӀалъи букӀула. Гури бугеб? Гьелъ мех-мех Аллагьас гъодин абула чи жинде вуссизе вукӀиз. Ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи ккола, Аллагь цин-цин гӀадамал чидас чиясда лъутизаруйла, гӀадамасда гъов ватӀа гьавулила, Аллагьасе гъов жиндир лагъ жинде вуссизе букӀараб мах. Жиндехун гъов вуссиз. Нилъедани гъов квешавлъун бихьулаха чанги. Бихьиларищха? Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб ккола: «طهروا هذه الأجساد», нужеца нужего чохду рацӀцӀад гьаре, «طهركم الله», Аллагьас нуж рацӀцӀад гьарила, «فإنه ليس عبد يبيت طاهرا», цониги чи гьечӀила какичуриялда жинца сордо ручӀулевлъун, «إلا بات معه ملك في شعاره», ос юргъаналда гъоркь бугони, ратӀлилъ бугониги, малаик вукӀун гурого, «لا ينقلب ساعة من الليل», къасе сардилъ гъов кьижарав чи дувани вуссуларила, «إلا قال», гъов малаикас абун гурого: «اللهم اغفر لعبدك فإنه بات طاهرا», БетӀалла, дуца дур лагъасул мунагьал чуре, гьевила сордо ручӀун какичуриялда вугин абунха. Ну, гьалъие хӀадисалъе батӀа-батӀиял шавагьидал руго, общий куцалъ хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаз абулеб ккола, иннал хӀадис хӀасанаб, ай гӀамал гьабизе бегьулеб бугин абун, гьеб ккола ТӀабранияс бицулеб бугеб хӀадис. Гьелъ къасе кьижулеб мах Аллагьу ла илагьа цӀалиги буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу Гьурайра тун вукӀарав вуго закаталъул буцӀцӀи цӀунун. Къасе гъосухъе вачӀулай гъо бикъизе чих, гъос ккулаго. Гъос абула живла мискин чи вугилев виччан, виччала гъос гъох. Цинги аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу Гьурайра, дуда гъос щив вукӀарав лъалищилан абун. Нахъеги вачӀулев вуго. Нахъеги гьардулаго хатӀеле жо мискин чи гьадин чуги рукъу къваридав чи вугин тула. Лъабаб нухас ният гьабун жакъани туларилан, гъов вукӀула илбисха. ХӀадис сахӀихӀияб буго, кьучӀаб хӀадис буго. Цинги гъоб илбисалъ абула гъосдаха, дуе жив ккун щейила къваригӀун, жинца дуда цо жо малъилила, дуе хадубехун гӀемераб пайда букӀулев абун. Гъолъ абула гъосдаха, мун къасе кьижулаго Аятал Курси цӀалун мун кьижун вугунани, жиндияда дуе зарал гьабизе кӀоларин абунха. дуе зарал гьабизе кӀоларин. Хадусеб къоялъ вачӀараб аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, доб илбис букӀанила добила, амма гьереси гуреб долъ бицуларила, амма дуда бицараб битӀараб букӀанила абула, дуда бицараб. Гьединаб жо. Гьелъ Аллагьулайла, радал вахъараб махаги, дугӀагиха, дугӀаги гьабиларищха, вучӀун хадуб гьабила дугӀа. Аллагьасе рецц бугила хун хадуб, цинги ха нилъ чӀаго гьарурал гьев Аллагьасде нилъги руссуйилан. ХӀамзат устарас абулеб букӀараб ккола, къуддиса сирругьу, гьеб дугӀаялда хадуб лъабго нуха Салатул ФатихӀ битӀизеги лъикӀаб бугин абуха. Лъабго нуха Салатул ФатихӀ битӀизеги. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Каки чурелъул пайдаби ккола, гьелъ васвас инабула. Васвас кин бугеб? ГьабсагӀат нижер васвас букӀуларо, каки чури бугода гьечӀода как базе ккараб маше. Ниж постоянно каки чури биххараб ма, каки чурун рукӀулел рукӀиялъ нижеда лъала, дир каки чури биххун букӀараб, инца чуризе букӀана, дир гьанже каки чури бугойин абун. Гьелъ васвас тӀагӀула. Гурищха, кӀиабилеги букьараб бакӀала как, кил гӀуж нахъ гӀунтӀаниги, как балел чи ратаниги, векерун кӀанцӀун как базе мун хӀадур вукӀинарищха, каки чурун ругонарха. Лъабабилеги Къуръан цӀализе кканани, гуро, дир каки чур гьечӀоин абизе рес гьечӀо. Гурищха? Ункъабилеги, гъовилецинги, къасе сордо ручӀизе гъосие букьаниги, гъов каки чурун хӀадурав вукӀулагъуха. Цинги кьижизе букьаниги, мун постоянно каки чуралда вугин, цо-цо масакон чи кьижун ккола. Ва махаги каки чуралда кьижаралъун вукӀинарищ гъовха? Даим голъургищин пайда базухъ валай. Гьединанго каки чуралда даимго чи вугунани, щетӀабаз жундузги гъосие щиб гьабила? Гъовги нуралъул цӀурав чи, нур бугеб бакӀалда къалев чи гъов гурелъидалха, гъовги бецӀаб бакӀалда къалев чиха. Гьанже гьаб кинабго ва билгӀаксаги абун, гъов щетӀабаз гурев жундуз кквеялъулги гӀайиб букӀинищха, букӀуларелъидал? Гьебги нилъеда лъазе ккола. والذي ينبغي للمريد, муридасе рекъараб, أن لا يأكل إلا عن فاقة, вакъунгуни кванангутӀи вугила. Жакъа интересалъе кванала гӀадамал, для интереса. Гьелъ الطعام فوق الطعام حرام абула. Вакъизе вакъичӀо кванан, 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 бай, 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 гъо беццуларо шаргӀалъ, хӀарамаби рикӀкӀизабулеб жо буго. Цинги, ولا ينام إلا عن غلبة, кьижунгутӀиги вугила, макьу бергьун гурунаниха. ГӀадад гьадинго интересалъе кьижулев чи гӀабдал вуго. Мисалалъе буса, мун вуцу месед бахъулеб бакӀалаха. Мун интересалъе кьижун вугъва, меседги бахъун дуего хазина бакӀаричӀого. Гъов чиясухъ балагьараб мах гӀадамаз интерес гьабиларищ, гьав чи нисут уварав чи гьечӀилан. Гьаб дуниялги нилъее гьаб ккола ахираталъул мазрагӀаха, ахираталъул рукъ къачӀазе вугеваха. Дуниялалъул рукъу цониги чи гьечӀо гьабсагӀат, букьарал нилъер хал гьабуниги, бищун цо хирияб машин кьуниги, щиб кьуниги гьеб букьулароха. Кинасев вукӀилаш гьав, وتحبون المال حبا جما абухъ, кинасев вукӀун. Ва къиямасеб къоялъ цӀа-цӀа букӀиларищ гьавха, къиямасеб къоялъ. Гьелъ кӀванагӀан чияс заманаялъул къимат гьабизе ккола. Амма цо-цо чиясе кьижиги рахӀмат букӀула. Кин рахӀмат? Гьев ШагӀранияс хъвадулеб буго, гъосиеха, нилъер цогидазе гуро гьавги. Мисалалъе босани, хӀарамаб жо кварав чи жив вукӀула макьу гӀемерухъ. Доб гъосие рахӀмат бугилан хъвадулев ал-Имаму ШагӀранияс. Ал-МинахӀу Саниятал жан щейила, щегорелъидал хӀарамаб жо ккараб махалъ лугби щиб абулеха? Лугби рукӀулила ццидахаралха, хӀарамалде ине къварагӀарал. Гьанже гъов хӀарамаб жо кваранав чи кьижараб маха, дов мехтарав чи кьижараб ма, досул къварагӀичӀищин жо бахъулари киниги, досухъа мунагьал кколарила кьижараб ма. Доб гъов чиясеха рахӀмат бугила Аллагьасулха гъодин кьизагӀаги гьави. Гъов кьижун вукӀинчӀани хӀарамаб гьавизе вукӀаралъидал гъосха. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс. Амма гӀакълу бугев цӀудурав чи кьизе кьичӀого хӀузуралда вугони, гӀибадатал вугони, гъосие цӀалцӀалъияб букӀинарищ гъов? ЦӀалцӀалъиябги букӀинарищ гъов? Цинги, ولا يتكلم إلا في حاجة, хӀажат ккун гурони кӀалъангутӀиги вугила муридха. Цебеккулха гудекӀанги рагьун, гьанив гаргадана, дува гаргадана, гъува гаргадана. Дун гьебилаха, гьитӀинав чи, гьитӀинаб къоялъ нахъ чӀехӀиял муридзабазда гьуркьува хадина гьеялъ, дида гьанже гьедун абизе кӀола, дида гьез дуниялалъул бицулев дида лъаларин абун, дида гьеб лъаларо, гьезе бицуларо незего, лъаларо дида, интересищ гъозу гъолдехун букӀинчӀел лъаларо дида. Аппетитищ букӀичӀеб лъаларуйда, яги хӀукуматалъ ограничениялъ лъаларуйда, амма гьел домаха чӀахӀиял муридзаби данделъараб маха дуниялалъул жо гьез бицуларо. Гьанже щиб, выборазул бицила аслулал, даслулал, дубехун буги азарго батӀаял цинги дуниялалъул бицила, гьаб бицила, доб бицила. Гьанже цо лъикӀал чагӀазул бицулев чи цо вали-махӀав чилъун рикӀкӀулел заман бачӀана гьанжеха. Гуриша. Гьеб абулан Сириялда нижеги матура студенталги ракӀарун цо-цо мутагӀилзабаз бусиларищха доб киноха биччазеха, боевиказул гьабдавазул, гьанже цо-цо рукӀинаш рукьи кьалалъ бакӀал дура, цо дав варагь буго студентас, амма левас гьеб жо нахъе бачел магьа цо вали авуге, вали авуге инав. Гьанже гьанибги гьединго абулеб заман лъугьанах. Левас гьеб жо рекъола, гьанже вали авуге заман гьадинаб гьечӀинавха. ولا يخالط أحدا من الخلق إلا إن كانت له في مخالطته فائدة. Цониги чагӀаздехун гъоз жаваб-хъвай гьабиларо жиндие пайда букӀун гурого. ХӀасан устарас хъвадулев къуддиса сирругьу мактубаталда чанги мурид вугила жиндихъа вачӀулев я жиндие гуреб, я гъосие гуреб хва. Я жиндие гуреб, я гъосие гуреб. ХӀакъикъаталда рачӀула цо-цоял гӀодокӀизеги гӀодокӀун бицула дуниялалъул гьабда выбораз, я дун гъолъухъ гӀашикъ вуго киве. Дие щиб абизеха, гурищха? Дие гъов щиб абизеха? Дие къварагӀа жо гур вугевха. Дие щиб абизеха? Бехе бицула, эхеде бицула. Чанги свакан свадарилев дунги вукӀула, гьав чиги свакан вуго абун, гъоза чӀезеги лъаларо, къандалъа бетӀерги цун хун кӀидир бахъун гуро. Мисал хеца бачулев. Я жиб жужалъул бакӀ букӀула, агьлу букӀула, гъов щибабизе гъов чӀанда къваран бугеб, щиб гъов кьелеб, гъов жакъа лъизанги жу кьечӀо, жакъа кьоларо. Нилъеца жив-живас, жив-живав сагъ гьавичӀунани, общий цадахъ ругени сагълъилищ? ЦӀилицӀ буго цо-цо гӀучӀудасан данде абураб жо. Жиб-жиб гӀучӀ къувалъичӀуни, общий данде къараб цӀилицӀха, гъоб къувалъилищ? Обществоялдаса чуруклъи нахъе лъухьулеблъун гъоб букӀинищ? БукӀуларелъидал. Гьеб жо лъазе ккеларищ гӀадамаз? ومن أكثر الأكل, щив чи вугониги жиндир кванай гӀемерлъунила, قسا قلبه, гьев чиясул ракӀ къусулила, ракӀ къусула. وثقل جوارحه, гьев чиясул лугбиги бакӀлъула гъосул, عن العبادة, гӀибадат гьабиялдасан лугбиги бакӀлъула, гъов кӀула тӀухьи къурчӀарав чи киниги. Гьеб хъвадулев МинахӀу Санияталда гьединанго риба кварав чи вукӀулила, тӀухьи къурчӀарав чи гӀадин, радал бусал рагӀада гӀодов чӀулила, гъо кьине чӀужу гӀадин, гьанже вахъила, гьанже вахъила, вахъизе кӀоларила гъосдахъ. ХӀакъикъатал бугеб хӀал бугеб жакъа къуялъ гӀадамазул букӀулевха. Цо херай кӀуду, дагьабги кванан вугел, лъамуцӀи кӀалай ккунай кӀудуе, будильникцин къварагӀулар, кӀутӀамусун яхъун кӀудуя тула жибго суждаялдас гӀади урхичӀогоха. Как раз гьейго дие олимпийский чемпионха. Гури бугеб. Рогьалил какдеги рахъуларел, цинги витраби тагьажудги раларел чемпионал, ракетал цереги рухьун космоселе кьваниги дие гъоз щиб кьезе бугеха? Я дие гуро гъозул, я Аллагьасе гьабулеб гӀибадат гуро гъозул. Аллагьасе гӀибадат гьавуларез нилъеги гьавуларо кидалцин. Гьеб буго, гьелъ Аллагьас сахлъи кьурама, черхалъе жанги кьурама, чиясда лъазе ккола кибе жинца хвезабилан. وكثرة الأكل تدعو إلى كثرة النوم والكلام. ГӀемер кванаялъ чи ахӀулила макьидеги кӀалъаялдеги ахӀула гӀемер кванаялъ. Гьеб къасе сурдун гӀангир ва кафе-ресторанахъ гӀодокӀун кванан, гьекъун, гаргадун, гьеб махалъ рогьалил как ахӀизе бащдаб сагӀат хутӀар мало рокъоре кьижула, хун кӀиялусун къаде рахъула, гьеб маха бала рогьалил как къаде какун цадахъ. Нижее Дамаскалда вугев учителас бицараб цо къиса буго, Мароккоялда МухӀиддин ибн ГӀарабиясда, къуддиса сирругьу, цо гӀадамал ратун Аллагь рехсул, Аллагь, Аллагь инаб. Гьанже рогьалил как ахӀизе бащдаб сагӀат хутӀарма кьизе кьижун бакъ баккар бамугъаз как. Дос ав мугъазухъги балагьун валагьазул сордуйнагӀан бачара Аллагьалдаса дир сордуйнагӀан кьизе кьижун радал бараб жамагӀатго лъикӀинаб гурищха? Радал бараб жамагӀатго лъикӀинаб. Гъодинан гуккула гӀадги букӀула щайтӀаца, гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. والمريد, муридха, إذا كثر نومه, макьу гӀемерлъараб мах, وكلامه, гьаб жакъа ругел муридзабазе кутакалса бугеб, жакъа дунги батӀалъи гьечӀо. Дица муридзабил аб цуца кезбел вахӀжуго вали гьавулугав, дунги ханза гьоркьуги нужеда ккуге. БичӀчӀулугури, дунги гъобго колхозалъул рехъалъ рукӀинарищ? والمريد إذا كثر نومه, гъосул макьго гӀемерлъараб маха, وكلامه, каламги, малаяниги чӀандаги гӀемерлъараб ма, صارت إرادته, гъосул муридлъи лъугьунила صورة, сурат, لا حقيقة لها, жиндие щибго хӀакъикъат гьечӀеб. Сурат лъугьунилеб. ГӀелмуги батӀалъи гьечӀо гьединанго, гьелъ абураб ккола Къурудас ГӀабдугъафур абун чӀахӀиял вализабасан чи вукӀару, жиндир байтазда жаниб дос хъвараб ккола диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого гьаниб абухъе, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат рехе, Аллагьасе гьабулел лагълъи тӀубазе тӀубараб гьиммат рехе, Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица абулев вукӀараб ккола, къуддиса сирругьу, гьал байталги цӀалун, унго цо гьал байтазул цӀакълъи бихьуларищин абунха. Жакъа кинабго абуниги бу формальносталде буссунха. Гьелъ нилъее бусурбабазе гъолъ кьулеб жо гьечӀо. Муридзабазе я муридлъиялъ кьулебги гьечӀо, цоцалъ гьуркьуб рукьи цӀикӀкӀулеб бу, гьуинлъи цӀикӀкӀулеб бу, цода кверчӀвай цӀикӀкӀулеб бу, цо миллат гьаби цӀикӀкӀулеб буго, цодехун гӀаданлъинищ буго, ритӀухълъийищ буго, гьеце цогидабищ буго. ГӀалимзабазеги гьечӀо цохӀо сурат гурони кквечӀеб заманиялъ, إلا من رحم ربه, цо Аллагь гурхӀарал гӀадамални хутӀизегӀан къуйдаса къуйде дагьлъугьулел ругел. Гьез сураталъ жо кьоларо. ГьабсагӀат Египеталда вугощинав докторасухъ балагье нуж, Сириялда вугощинав докторасухъ балагье, чин руччабиха, руччаби. БетӀералда расгӀан гӀемерал ругелун дир. Гьеб букӀигун цадахъ нилъеда бихьула кинаб питнаялда бугеб гӀараб улкаби. Ще сурат, цохӀо сураталда гӀей гьабун чӀунха. Сурат гуроха къварагӀун бугеб, хӀакъикъат къварагӀун бугеб жоялда жаниб, гьебмаха нилъедаги дол салафу-салихӀуназдаги гьоркьоб расги батӀалъи букӀулар. وفي الحديث алъулъ буго: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه. ГӀадамал лъимацайила къвачӀа цӀезабичӀила квешаб жиндир чехь гӀадинасебха. حسب ابن آدم, гӀадамал лъимаде гӀелила لقيمات, дагьа-макъаб кколеб жо, يقمن صلبه, гъосул мугъзал жинца чӀезабулеб. فإن كان لا محالة, чара гьечӀого гьеб батанани къварагӀараблъун, فثلث لطعامه, кванилухъ бикьейила лъабиде, лъабилъа цо бутӀа тӀагӀамалъе, وثلث, лъабилъа цо бутӀа цинги жидкосталъе, гьекъараб жуялъе, ва гьединанго, وثلث لنفسه, лъабилъа цо бутӀа хӀухьел цӀазегиха. ИхӀялда жаниб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев вуго, тухтерзабаз абулила хубалалъ хварал гӀадамазул лъабилъа кӀиго бутӀа кваница хварал ругин. Чангияс дидаго абулел рагӀараб буго, цо вали-шайихасда цебе абидал сахар бугин абун гъос жинда абунила гьеб дудаго бараб бугин. Дудаго бараб бугин. Рекъулеб квана, рекъулареб кваначӀо. Гурищ? Рекъулеб квана, рекъулареб кваначӀо. Ал-Имаму Гъазалияс вакъиялъулъ ругел пайдаби рехсулеб буго 10 пайда, тӀоцебесеб ракӀ бацӀцӀалъи. Доб цинги гьа, кидаго цӀураб кванирукъ чиясул бугунани, гьев чиясул басират бихьи букӀуларила, тупой вукӀулин хъвадулев Имаму Гъазалияс гъовха. يورث البلاد, бичӀчӀи гьечӀо, жакъа къоялъ гӀолохъаби щайдинал ругел. Цере умумул ракъун рукӀулан, ургъуй рукӀулан, хӀалтӀуй рукӀулан, кидаго гъозул матур букӀана бетӀералъулги чехьалъулги хӀалтӀуле-хӀалтӀуле кӀкӀуй рехулеб букӀинчӀо. Жакъа ругел гӀадамазул дун батӀалъи, цогидаб батӀалъи гьечӀо, хӀалтӀиги гьечӀо, кванайги цӀикӀкӀун моторалъ кӀкӀуй рехулеб буго. КӀкӀуй рехараб махалъ инсанасул жаниса къаркъала кӀкӀуйдул цӀураб лахӀчӀайраб рукъу жаниб жо бихьизе рес буги? Кидавцин гьечӀо. РакӀги гъолъ къосизабула. Цо кӀиго къоялъ цеве цо гьалмагъасул минаялда цӀа ккун иш ана гъуре, гъосул гъоб рукъуб бугев лахӀ тӀасайнабизе къадал лъелабизе буги. Гьев ГӀубайдуллагьги Ичкаялдаса ГӀабдуллагьги абун, кӀиявго цадахъ вукӀана цо рукъ бацӀцӀадабулев. Нецца гьезда цӀехана, гӀетӀ-ретӀаралда ван вуго кӀиясдаго бигьаяб жо бугищилан, гьаз абуна расги бигьаяб жо гьечӀилан. Нецца гьез абуна, гьанже нуж балагьинха, гьеб рукъ нужее цо рукъ бацӀцӀад гьабизе захӀмалъулеб бугин, бацӀцӀад гьабуниги, гъоб кӀуйдул махӀалдасаги гъоб бацӀцӀалъулареб кин-киниги, киндайин кӀула нилъеда гъоб ракӀ бацӀцӀад гьабизе цохӀо бицун. ЦохӀо бицун. БацӀцӀад гьабизе ккола гьаб рукъ, бацӀцӀад гьабизе кколаро цо пулану Жунаду Багъдадияс абун, Мукъудиса сирру къаддасаллагьу асрарагьум, гьаб бацӀцӀадаб рукъила гвангъараб букӀулин абун вачӀулев цоявха. Увайсул Къаранияс абун бугила, Багьаудин Накъшубандияс абун жанивги чӀун дагьаб кӀуйдул цӀура рукъ гвангъулеби? Я. Гвангъуларелъидалха. Дов гвангъизе ккани щиб гьабизе кколеб? Бусулаха шпателев кӀиясго бусар гӀадин, яги дов шпателалъ улареб маха бусула дов цо лъи речӀчӀизабулеб жоги краскада гӀад бугеб лахӀ батани, байбихьула дов чуризе, бацӀцӀад гьабизеха. Гьебго жо ккола инсанасул ракӀги батӀалъи гьечӀо. ТӀоцебесеб ракӀ бацӀцӀалъи букӀули чехьалъе гӀурхъи лъурама. КӀиабилеги ракӀ тӀеренлъи букӀулила, ракӀ тӀеренлъараб маха лаззат букӀули зикруялъул. Щуго грилги кванан гьадин вуго цингици, ла илагьа иллаллагь, ханкӀавунсун кьижун ватулев. Гуриха. Цо Махачкалас гӀебе деваго цо муташайих нижер гӀолохъабазухъе вачӀулев вукӀару нардаз гьавизех. Гьанже нардаз гьавулаго, аз цинги гъосе гриль бусулев вукӀун вуго, грильха. Гъосе гриль букьулелъилан. Лъаларо хъурабищ хъвечӀебищ, Аллагь гӀаламу, гьанже гъоз гъосда цӀар лъун ана гриль шайихилан. Цинги гъо нардазул гурони зикруялъул лаззат букӀулароха. Гьелъ рикъатул къалб, ракӀ тӀеренлъи букӀулила, чиясул чехь бакъун бугема. Ал-инкисару ва зул, ракӀ бекиги, чӀухӀунгутӀи, вухунгутӀиги букӀула. Гьелъ кваначӀеб бугъа бугониги, уц бугониги, букьараб чиясда квегъизе кӀула, амма кӀалцӀуда лъураб жо кӀоларо, чанго чи ву кӀалцӀуда лъураб жо лъарги кӀамун хазяин хвезавурав. Гьединанго гъосда кӀучуларила Аллагьасул балагь, кӀучуларила гъосда, ще, гӀурцӀарав чиясда вакъарав вихьуларила. Гьелъ дол цересел умумузда жакъаги доб кӀучечӀо. Цояс нижее бицана гьаниб Хасавюрталда йигила кӀигоха гӀурусай, кӀиго гӀурусай яц йигила гъой, жакъаги гӀодуйла гъой эбел рекӀеде щун. Эбел рекӀеде щун, хварай эбелин жодоца, ракъарал жодоца, эбелаласан гьанги къутӀун гьан бежун кванин абуха. Гьеб жо рекӀеде щун гӀодулел дой кӀиего жакъаги Хасавюрталда. Гьелъ дица ле, Дагъистаналъул халкъ, нуж руго ракъул гарцӀал гӀадинан. Дунги батӀалъи, дунги дагъистаниялъидал цо къоялъ ракъул гарцӀал гӀадинан, цинги ха, гьанкулел рукӀарал чиха, цуяз хӀамузул гьанквараб, цуяз къутӀун эбелалъул гьанквараб ва къисаялда релълъун нуж гьедагӀан бубудуге, доб балагь нахъеги бачӀизе бегьулин гьадин. Доб балагь нахъеги бачӀизе бегьулеб жо доха. Доб балагь битӀарав Халикъ БетӀергьанасе захӀматаб жо гуро доб кӀиабизе, лъабабизе, ункъабизеги битӀизе. Гьеб хъодула ал-Имаму ШагӀранияс, балагьал Аллагьас тӀаде риччадуйла, Аллагьасул лагъзал мутӀигӀлъичӀунани, цо заман букӀанила, гьеб ккола гӀараб улкабаз гӀебедеха, эбелалъул чӀварай, эбелалъул каранда лъимер хахдулев вукӀара, хасго дол монголал рачӀараб мах гӀараб улкабазде жанир, доз тӀамурав лалги, доз гьабурав зулмуги. Доб кӀучезе рекъоларо. Гьединанго касру шагьаватил магӀаси, гӀисяналъул шагьват бекиги бугила. Касру шагьават, шагьватал реки буго, цинги кинабниги гӀисян гьелдалъун лъугьунин хъодулев вуго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб. Ще, кванараб маха шагьват цӀикӀкӀула, шагьват цӀикӀкӀараб маха чияс зина гьабизе вуртула, чи вухизе вуртула, гъибат гьабизе вуртула, ва гьединанго дафгӀу навм, гьединанго квен дагьаб махалъ макьу чияс нахъ чӀвалила. ГӀемер кванараб махалъ ИхӀяалда хъодулев: «Фаинна ман шабигӀа шариба касиран», гӀурцӀарав чияс лъин гӀемер гьекъула, «ва ман касура шурбугьу», лъин гьекъи гӀемерав чиясул, «касура навму», макьуги гъосул цӀикӀкӀараб букӀуйла. ЛъикӀ кванаро махалъ, нилъеца байбихьула жибго кӀуде кружка цӀун-цӀун, щибабизе? Лъумачизе лъин. Гьединанго гӀибадаталъе бигьалъи букӀулила тӀадагьго вугеб махалъ, рекъовда кванан вугеб махалъ, черхалъе сагълъи букӀулила, расход дагьаб букӀулила, киданиги овощной базаралда вихьулев вуго, гуриха. Гьединанго цоги дуца гъоб рекъараб куцалъ иш нухда тӀамулеб бугони гӀарац нахъе хутӀулила, нахъе хутӀараб гӀарац садакъаялъе хӀажатав диналъул вацасе кьезеги букӀуйла. Дуца кванан туалеталде балев вукӀичӀого. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Фаслун, цоги фаслу буго, янбагъи лил, муридасе рекъула, ан якуна абгӀада наси, гӀадамазул бищун рикӀкӀада вукӀизе, гӀанил магӀаси вал махӀзурат, гӀисянасанги, шаргӀалъ цӀуни тӀалаб гьарулел жаласанги. Ва ахӀфазугьум лил фараиди вал маъмурат, бищунго жинца фаризаял жалги амру гьабулеб жоги цӀунулевлъун вукӀизеги рекъула мурид. Гьелъ абулеб жо муридин амух. Мурид абула цогидас отличаться абун гъов вукӀиналъ, бищунго лъикӀа-лъикӀаб гӀибадаталъул жинца бусулевлъун. Ва ахӀрасагьум гӀалал къурубат, мурид жив вукӀине кколила Аллагьасде гӀагарлъулел жалазда бищун хьул цӀакъавлъунги, ва асрагьум илал хайрат, лъикӀлъабазе бищун вуртулевлъунги. Гьанже гьаб рагӀи бу цӀакъаб рагӀи, жакъа ругел муридзабазе тӀоцебе ГӀали-хӀажиясе, хадуб нужееги цогидазейха. Фаиннал мурида, хӀакълъунго мурид, лам ятамайяз гӀан гъайригьи минан нас, цогидал гӀадамасан гьев ватӀа вахъичӀо, илла бил икъбали гӀалаллагьи ва гӀала тӀагӀати, Аллагьасдеги Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталдеги жив вуссиялдалъун гуруг. Ва тафарругъи гӀан кулли ма юшгъилу гӀан гӀибадати, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдасан жив машгъул гьавулеб жоялдасан жив вуссунги гуруг. Гурищха, гьелдасан жив регӀунги гуруг. Гьелъ ватӀа вахъарав чи вугила мурид. Цогидаса мурид жив вугила ватӀа вахъарав чи, машгиталдаги гъов ватулев вукӀиялъ цеве тӀуцеве, садакъа-къулгьуялъулъги гъов ватулев вукӀиялъ тӀуцеве, диналъул вацазда квер чӀвадулев гъов ватулев вукӀиялъ тӀуцеве, радакьа вахъун тагьажуд, витраби радулевги гъов ватиялъ тӀуцеве, маркӀачӀудаса хадув авабинал радулевги гъов ватулев вукӀиялъ тӀуцеве. Цинги кинабниги лъикӀабщинаб жоялъулъ цеве ватулев вукӀиналъ, гьелъ абунила мурид абун, гьелдалъун ватӀа вахъанила гъо. Амма щибго ватӀа вахъи жоги гьечӀого, мурид абун цо чи цеве чӀараб дос абиларищ аскӀов вугес, нилъеда кӀиясда гуркьу батӀалъи щиб бугебин абун? Абиларищ досха? Дур батӀалъи щибха бугеб, цохӀони кведа кьурарал чӀумали, гьав Алиев МухӀаммадица бицараб жо дие, кверда гъол чӀумалги кьурун жив анила эбелалъул вац дарвишихъ. Гъос абун буго асда аб щиб абизенха кьурараб жуйилан абун буго асха, аб модайищинаб, цинги бицун буго гъос Меседилас МухӀаммадихъе жуиндал къуддиса сирругьу баргъичги бан гъос абунин бахъинеб тӀарикъатги цинги рияъги цадахъ букӀуларин. Гьедигуш МухӀаммад, тӀарикъатги рияъги цадахъ. Цо-цояз гьанже гъол чӀумал мускулазда ралан. Гьеб буго гьанже ахир баккарабха модаха, мускулазда балан гъоха. Ле, чӀумал рекӀелъ рукӀулел жало, цере рукӀаразул чӀумал гӀемер рукӀичӀо килищал рукӀана хӀалтӀизавулел жо. ЛахӀзаталъ Аллагьасдаса гъафуллъулароан. Гьелъ нилъеца гъоб жо гъоцугияз, тӀажу къукъабиги мегежги гӀадинан цо хобби шоуялде сверизабурума, дол цуязе кьечӀеб жо гьал цуязеги кьоларо. БичӀчӀулев гури? Дол цуязе кьечӀеб жо гьал цуязе кьоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бусулеб жо нилъ рукӀине ккола сурат халабичӀого бусулелъун. Гьелъ абуна нилъеца цебехун, вал мурид, إذا كثر نومه وكلامه, макьуги каламги гӀемерлъарама, صارت إرادته, гъосул муридлъи лъугьулила, صورة لا حقيقة لها, сурат, хӀакъикъат гьечӀеб. Сурат, хӀакъикъат гьечӀеб. Жакъа къуялъ бусурбабазда тӀаде бачӀараб проблема ккола бусурбаби хӀакъикъаталдаса сураталде. Сураталде. Гьелъ нилъеца гӀемер абула, нилъеца дин сураталде сверизабизе рекъоларо. Ва Сивухъ кӀалъазе вахъарав цо молодояс бицана, гъоб интернетилаха шаблонный информацияйин абун, шаблонный гьадинаб бегуйла, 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 гъов жаниб уйла. Гъобаха цӀаличӀого гъоб шаблонный. Дов цо журнал бегуйла гьадинасал суратал руго шагьват багъарарав чияс, гьайги берцинего, гьайги берцинего, гьайги берцинегоилан. Гуриха, жаниб балагьун дозул характеристика цӀаличӀого щий гъай йикӀарай абун. Хадуб нижер ракӀалда нижеца абуна, шаблонный гъоб букӀулин, нилъеца шаблонный абураб гьав дибирасул рукъуре щваниж ужин гьабизе, кьер-кьера нигӀмат бугоанин ас усулал чӀезабун цунигас шаблонный квен гьабичӀин, кинасго цебе лъура гъодару цӀвак-цӀвакизабунин. Гурищ, Исрафил ХӀажи, мунги вукӀана гъоха, нугӀлъи эс абила нужех. Ще, гъодинаб гъо дибирас устул гӀадин гьабеян интернет, гьема гъо шаблонный букӀуларин. Мун бицун мужаха, чӀалгӀун гьадин бегармаха чӀандаха. Анкьазги цугу цу суратал, цугу цу суратал. Цебе цо лапшает кайлан жо вукӀулан, лапшает кайлан. Щедал лапшает кайлавли кидаго дозе лапша белъулев. Ле, цӀура хинкӀалги гьаре ваз, курзабиги гьабе, мурзабиги гьаре, хъухъанчадул гьаре, хъухъачӀел гьаре, кинабго гьабе. Гьебмахалъ интерес букӀула жанив вачӀарав чиясе пайда бищулел. Исламалъул тарихалда гӀемер цӀакъа-цӀакъал жал жакъа нилъеца цӀалараб дарсил гьаб жо переводги гьабун лъезе бегьиларищ гӀурус мацӀ лъалев чияс? Бегьиларищ лъезе? Жакъа къуя чанха вугев чи, хасго муридзабазул къасе чурдезе кколевлъи лъалев? Чан вугев муридзабазул цуги-цугида нилъеца бицарабщинаб жо лъалев? ХӀалтӀи бугеллъидал букьаран, гьабе хале хӀалтӀи гьабе, цохӀо-цохӀо суратаз бусун инабичӀо гъов гӀур бахъизабухъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, материал букӀизе ккола жаниб, тукан букӀизе ккола супермаркет гӀадинан, кинабго жаниб бугеб, цинги тӀагӀа-тӀагӀамаб жаниб бугеб, натуральный жаниб бугеб. وليكن شحيحا على أنفاسه, гъов вукӀизе ккола жиндир заманаялда бахилав, барахщарав, анфас хӀухьелаздахъ. بخيلا بأوقاته, жиндир гӀужазулъ бахилав, заман гӀадада хвезе биччаларев. الوقت سيف إن لم تقطعه قطعك. ГӀужила, гьебилаха хвалчен бугила дуца битӀун къутӀичӀони гъолъ мун къутӀулев. ولا يسرف منها قليلا ولا كثيرا. Гьеб гӀужалдасан жив вуссиларо дагьав вугониги, гӀемер вугони, إلا فيما يقربه من ربه, Аллагьасде гӀагар гьавулев жо. ولا يسرف منها, жинца гьеб гӀужалдасан хвезабиларо, قليلا ولا كثيرا, я дагьаб, я гӀемераб, إلا فيما يقربه من ربه, Аллагьасде гӀагар гьавулев жоялъулъ гуруг. ويعود عليه بالنفع في معاده, ахираталъул рукъалъул жиндие пайда бачӀулеб жоялъе гурун гьеб хвезабилар. Гьанже халабеха, жакъа 24 сагӀат, сон 24 сагӀат, щиб дица абураб 24 сагӀаталда жаниб, ле, ГӀали-хӀажияв? Эле цебесеб къуя щиб дуца абураб 24 сагӀаталда жаниб, ле, ГӀали-хӀажияв? Аллагьасе гӀибадатищ гьабураб? Яги цугидазе пайдайищ гьабураб? ГӀелмуялдаса мурад ккола الإفادة والاستفادة, дицаго пайда бусиги, чие пайда гьабиги. Ккеларищ? ГӀибадатги буго Аллагьасе лагълъи гьаби, гӀадамазе лъикӀлъи гьаби, гӀадамазе лъикӀлъи гьабиги гӀибадат буго. Амма Аллагьасул амруялда нахъвилълъун бугеб гӀибадат, эбел-инсуе хъулухъ гьаби гӀибадат буго. Гьелъ балагьеха, сун церекъа цевесеб къоябаз арал къуял отчёт гьабе, ле, дир заман кибе хвараб? Сунда дир заман араб? Жакъа къуялъ молодёжалъ гьеб заман кӀутӀулеб куц бихьанани, гӀудизе бачӀулеб хӀал букӀула, гӀудизе бачӀулеб хӀал. Нуеца хала 308 маху хъварав МухӀаммад Рамазан БутӀияс «Фикъгьу сира ан-Набавия». 308 чияс. 20-25 нуха батӀа-батӀияхъа мили-миллионал кьабураб буго гьеб тӀехь. Цин 50 суналъ машгитахъ тадрис гьабурав, тадрис гьабулаго кьвагьизе гьавурав. Бугури хӀалтӀи гьабиз. Цин гъов хӀалтӀи гьабуни букӀулеб жо бу, хӀалтӀи гьабичӀони хӀалтӀи букӀуларо, гьабураб хӀалтӀи бихьичӀоги букӀуларо. Великая Китайская стена бихьулев вугеби? Буго. ХӀалтӀи гьавун буго. Гьавураб хӀалтӀи бихьула, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго хутӀараб, иншаллагь рахӀман, гьал ккола кинаниги жакъа муридзабазе кӀвар бугеб, мурид гурезеги кӀвар бугеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, тӀоцебе дица, хадуб нужеца цӀаларалда нахърилълъун гӀамал гьабизе. Гьеб жакъа нилъее къваригӀараб. ЦӀалдараб гӀоларо, хӀаракат бахъизе ккола цӀаларалда нахърилълъине. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.